Salulla masallamatallatachi qawqankichik wawqillakunapallakuna kaynata riki chay kachkanchik rimarinanchik programaninchikwan tarikuchkanchik riki 9:30 de la noche ratuchalla horapas pasaykullachkan ya 26 nishun riki killapi kachkanchik. Chaynaqa willakuykunaman ña apullawan utqallaytaqa taytanchikpa sutinpi riki hatun rimakuykullay. Puntataqa riki rimarisunchik kay primero kachkan willakuy riki de las municipalidades tanto provinciales distritales, pero kay tayta Alan Garciamantaraq rimarisunchik riki siempre ninku riki Alan Garciaqa manam huk sultapas chaskirqachu nispa kikinpa riki rimaspa nirqa riki imbecilkuna pruebaychikyá chay qullqi chaskisqayta nispa riki, pero kaqay riki huk documento lluqsiramun kay Banco Continental nisqantakama kay transferencia bancaria exterior kay kachkan ordenante Espinola, consultora jurídica, kay obrante beneficiario Alan Gabriel García Pérez, Perú. Haykata chaskisqa? Chaskisqa 100,000 soles nisqanta a través del Bank of American NA. Chaytakama chaskisqa titular García Pérez Alan da Gabriel. Entonces, kaypi kachkan huk recibo qullqi apachimusqanrayku ima bastante Alan García caso Odebrecht. Kaymantami juiciopi karqa tayta Alan, chay riki supuestamente wañurachikun, supuestamente porque punta rikunchikchu riki wañukusqa mana wañusqantapas, wañuchkanku kawsachkanmi, Suizapi kawsakuchkan, payqa hacendado hina yachakuchkan nichkanku riki. Entonces ahorita para todos los apristas, para todos los para todas las estrellas, chaymi riki mana runtuta riki chuqaruptiki ya pampapi chiqirun huevo estrellado, pues huevo estrellado de Alan García Pérez. Kaytami que pay nin manam tarinkichikchu ima recibotapas, mana huk sultapas pimantapas chaskiranichu, a ver, demuestren pues, imbécil. En la palabra pero chaynata kikin rimarqa, pero ya pues demostrado, demostrado de que Alan García chaskirqa qullqita. Bien, chaynata riki kay Congreso de la República nisqamanta chisi nirqanchik, qayna punchaw rimarqanchik, Congresomanta rimasunchik, Congreso y mama Boluarte riki qullqinchikta lliw qichuparuwanchik campesinopaq, proyectokunapaq, diferentes proyectos a nivel nacional, chay qullqimi Congresollaman yariykukuchkan. Nirqanchik riki yanchisi yapakuykunmi, la mitad más, qayna watamantaqa muchukuykurqa porque a través de mana riki tayta Castillo dejarqachu achka qullqitaqa, kamachallata suficiente riki kamachallata saqirqa chay proyectonpi porque octubre chay killakunallapiqa aprobarqaku riki presupuesto nacional nisqanta. Diciembrepiña karqa golpe de estado, chayqa riki ña aprobasqataña saqirqa riki. Pero ichaqa mama Boluarte yaykuruspa riki a través de diferentes convenios o proyectos chaytakama riki qullqita aypukurqa chay wawqillakuna pallaykuna mama Boluarte riki. Tin kunan wataqa mana de frentetaña riki, aypukuy de frentetaña 1412 millones. Qayna wata haykallam presupuesto karqa 846 millones. Tayta Castillo mana quptinmi ya Congresoqa riki nirqa kunan Castillota riki ministronta bajasunchik, este qarquchisunchik, ministrokunata achka achkata qarquchirqaku. Ahí está, pues haykataq chay qullqi, tanto tanto qullqita kunan kay Congreso luquchukunqa. Y imapaq manaña ni gastay atinanku atinqakuñachu gastayta tukuy imapi, chaymi hasta bañokunata allichachikunku, misankunata, mana cualquier bañochu, mana cualquier mesachu, mana kay mercado rinki o may municipio o lugar público nisqanta rinki baño imaynata, no, paq como cualquier baño rikaw. Hatun cuarto kaspa, taksa cuarto kaspa, baño es baño, pero kay congresistakunapa bañonqa de lujo wawqillaykuna pallaykuna, enchapado en mana ni granitolla, sino enchapado en mármol, mármol chay precio precio cuesta rumi sasa chay mármol nisqanmantaqa riki chay tallados nisqankuna ruray, mesakunapas especial mesas wawqillakunapa enchapado en oro, enchapado en plata, principalmente enchapado en oro, chay orowan bañasqakunaya chay mesakunapas, chay sillakunapas, chaynakuna muebles, mana mesa sillallachu, muebles. kamakunapas, Congreso ukupi kanmi kamakunapas nichkanku, cuartochakuna kan, mini departamentos, chaykunapas kan, chaykunata suma sumaq suma quri qullqimanta rurasqa chay mueblería nisqankuna wawqillaykuna pallaykuna, pisunkunapas kikinkuna. Congresoqa yaqa Gamonalpa wasin hinaña wawqillaykuna puro ima niswantaq puro joyería alta categoría. Ñuqanchikqa chaytaqa ni riqsinchikchu imamantapas, pero paykuna tanto tanto qullqita chaskikunku hinaspanku contrataykunku hasta chay callepi llamkaqkunata, llamkaqkuna chay prostitutas chaykunata contrataykunku Congresopi llamkapakunankupaq, pero mana riki secretariapichu, asistentepichu, mana ingenieropichu, mana o nada, nada, hasta cuerponta riki chaypi usqaku congresistakuna. Chaqa chaymanta kachkan llapa noticia kay pasaq punchawkunapi willakuy karqa, riki incluso presidente de Congresopa oficinan qhipanta hay un mini departamento, mini departamento kan riki huk wasi, chay sala estar nisqanku, riki una sala estar o kayna tiyarina, tawarina, visita chaskina, riki, y chaynataq riki baño, cocina y puñuna. Chay mini departamento. Ñuqanchikkunami chaytapas riqsinchikchu, apenas chunka cuartopi isku iskay cuartopi kirparayachkanchik. Huknin cuartota utilizanchik puñunapaq, chayna familia chay puñunchik. Huknin cuartota utilizanchik llapa kawsaychanchik imachanchik churanapaq, dispensa nisqa. Huknin cuartotañataq taksa cuartochata a veces cocinata rikawa, cocina. Nada más. A veces hina cocinalla puchun puñuchakunchik. Chay mini departamentokuna riqsinchik. Paykuna reina yachakunku chay congresopi. Europapi chay congresopiqa mana kaynachu. Como cualquier trabajador, como cualquier funcionario de la municipalidad, funcionario de la municipal imaynata. Acaso chay carroyuqchu, combustibleyuqchu, choferniyuqchu, guardaespaldas, mana chaynalla kay Congreso Europeo chaypiqa kanku wawqillaykuna pallaykuna congresistakuna, llapa legisladorkuna. Mana congresistachu wakpiqa, wakpiqa sutichasqa kanku rikaw senadores, diputados, pero igual legisladores. Legislador a nivel mundial wawqillaykuna pallaykuna leykunata waqaychasqanku o rurasqanku rayku son legisladores. Es que mientras que legisladores peruanos, congresistas sutiyuq, paykunañataq yaqa imapas hinaña kan guardaespaldas, kan secretarian, kan asistenten, kan hasta sikipichanninpas, aunque sea chiste, wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay hasta kamapi puñuysiqninpas kan hina congresopi wawqillaykuna pallaykuna, sus prostitutas. Chaypas kan. Y paykunapas mana gratischu riki wawqillaykuna pallaykuna chaypi llamkapakunku chay ruwasqanmanta votokunata chaqay rantinakusqaku. Llapan kapun wawqillaykuna pallaykuna kay Ahí está, la mitadcito, ahora sí. Entonces, chayna wawqillaykuna, chayta kunan riqsichkanchik riki kay congresota. Quizás puntakunata mana chaykunata riqsiqchu kanchik riki, engañawaq kanchik, hinaspa riki paykunapa imapas publicasqallan o rimasqallankuta creeq kanchik, pero kunanqa manaña, gracias a las redes sociales kunanqa imatapas faciltan chiqapchaykun. A veces redes sociales pues llullakunapas kantaqya igual chiqapkunapas kan, entonces hay que saber discernir mayqin llulla mayqin chiqap rikaw. Y imaynan chiqap kasqanta yachanki pruebakunawan, pruebakunawan, fotografía, videos, grabaciones, documentos, aunque chaykunatapas falsificanmanku, pero pues raras veces, raras veces. Mientras ninmi ninmi, ninmi ninmi, chayta eso mana creinachu rikaw, como Castilla siempre castellano rimasaq porque payta acusarqaku ninmi ninmiwan, hasta kunankamapas ninmi ninmiwan acusachkanku riki sin documentos, sin pruebas, rikaw. Entonces, mientras kunan kay congresotañataq, a ver, ahí está documentos, está pues, testigokunatas wañuchinkuraqtaq de paso, wawqillaykuna pallaykuna, es el colmo, que congreso, total corrupción, wawqillaykuna pallaykuna, total corrupción, hay yaqa congresota yaqa chay asnaq wasita hina, chay bañota, ya bañota, chay manachu kay na kay Ayacucho donde acá Totorilla, Yaqa chay totorilla hucha hina asnarirun kay Congreso tanto corrupción, tanta delincuencia, tanta organización criminal, partidos políticos chaypi lliw contaminakunku wawqillaykuna chay hachawan. Punta congresopiqa incluso karqa esta salakuna, sala de reuniones, pastorkuna huñunakuqku, orakuqku, bendicionkunata aypuqku. Kunanqa mana. Total, es hay muñecos vudú, satanismo, tukuy chay, total corrupción yaykurun kay Congreso de la República rikaw, ninku rikaw. Últimos tiempos piqa chay Apocalipsis, librokunata, libros de Daniel, libros proféticos nisqankunapi, incluso Mateo, Mateo 24. Imanintaq últimos tiempos kunapiqa riki chay akakunqa llumpaycha chay mana allin, mirakunqa llumpay mana allin. Mana chayllachu, sino va a haber también anticristo, gobierno chay mana allinpa gobierno, ¿no? Entonces, yaqa chaypi hinaña kay Perupi yachachkanchik. Pero masta kayta riqsirunchik imaynanpi, porque kay redes sociales como kay programanchik, como rimariyninchik, chayna programakuna kachkan. Ukuna chiqap rimaqkuna chaynintakama riqsinchik kay mana allin pestilencia nisqanta kay congresomanta. Mientras puntatañataq mana kaykuna kaqchu, riki, chaykunata pakaqku, pakanakuqku. Porque kay corrupción desde la humanidad rikurisqanmanta corrupción hamuq wawqillakunata, pues tipo Sodoma, Gomorra, pues tantos historiata qhawasunchik, tukuyta tarisunchik ya, pero manan chaykunata qhawakunachu. Pero ari historiapi qhawaspanchik imaynaraq chay karqa, antiguo antiguopichik, antiguo runakuna chayna karqa, ¿no? Y kunan rikaw quizás kay hachu runakunaqa ya normal rikaw, normal, todo es corrupción, vidallaña kachunqa nispapas runaqa rikaw. Bien, wawqillaykuna, total hasta qullqitapas llaqtapaq qullqi hamuqta chaqa paykunallaña, paykunallaña munanku. Paykunallaña bonokunata, paykunallaña mana congresistallachu, sino llamkapakuqninkunaya, llapa empleadonkuna. Hay más de 700 trabajadores kay congresopi. Mana chay 130 congresistallachu, wawqillaykuna, tullaykuna. Sapa congresistapa kapun chofernin, pitaq chay choferta pagan, manam kikin congresistachu sueldonta pagan. Estado pagan, empleadankuna chay, pitaq chayta pagan, Estado pagan, pitaq Estado, ñuqanchik ya paganchik chay impuestonchikkunawan. Ñuqanchik paganchik chay wiraquchakunawan, pero paykuna ninchu ari llaqtamiki pagapuwachkanchik, chaynaq llaqtapaq ya legislasunchik o leykunata ruraykapusunchik ninkuchu, nada. Paykuna leyta ruwanku kikillankupaq y uytunkupaq y hinaspa chay apu runakunapaq chay kastankupaq, chayllapaq wawqillaykuna. Es total corrupción wawqichallaykuna, panchallaykuna. Y haykapi total corrupción wawqillaykuna tukunqa. Kunas tukurunantaña munallaswanchik, pero ñuqanchik ñuqanchik. Llaqtam hatarinanchik, llaqtam llaqtataq manchakuwanchikmi, chaymi leykunatapas ama llaqta protesta ruwananpaq ruwamuchkanku. Ahí pues, punta ley karqa rikaw. Imanirqa ley de la protesta social nisqan, kunan últimopiqa ley de terrorismo urbano chayna sutikunawan rikaw. Imaynasqa llaqtata manchakuwanchik wawqillaykuna, palaykuna, kay politicokuna, chaymi rakinawanchik kay partidos políticos nisqanwan, izquierdan payqa, derechan payqa, tukun payqa, payqa kaynam waknam nispa rikaw. Peleanachiwanchik kikinchikta pura. Y wakiqkunañataq simplemente imaynapas haykaynapas kachun vidallaywanña salvo salvasqas kakusaq. Mikusqallaña, pachasqallaña kasaqqa, chayna runakunapas kanchik. Ay, wakinñataq riki, vendidos por la plata, qullqirayku riki, chay politicokunaman sayapakunkutaq riki, ancha político. Entonces, wawqillaykuna, palaykuna, un poco de reflexión, fiestas navideñas, kay wata ripuypi wawqillaykuna, palaykuna, watapaq riki quizás munallaswanchik más kaykuna allichakunanta. Y kaqaya, wawqillaykuna, palaykuna, Congreso entregó 1.900 soles a cada legislador como aguinaldo. Aguinaldo, paykuna, a pesar de que sueldos millonarios, 1.900 taqa ni un asistente un municipio, tanto provincia, distrito de Huamanga, Ayacucho y sus distritos, chaynataqa ni chaskinchu. Ni sueldo tapas, un asistente, un asistente simple, un ayudante, un peón. ¿No? Pero claro, chay alto grado es más pero uno mantiene las canchas. chay sueldota tupachichkanchik. Pero kay congresistakunaqa hasta aguinaldotapas chaynata qunakunku 1900 soles. Y aguinaldo para trabajadores ya 30, ya 40 wataña haykatataqa desde Alberto Fujimorimantaraq hamun chay bonokuna, chay bono aguinaldo 300 soles. Puntataqa chay 300 soles karqa qullqi, kunan 300 soles, 30 soles ninña wawqillayku. Ese es famoso aguinaldo de todos los trabajadores del sector público. Mientras Congreso ni siquiera es aguinaldo, no es su bono navideño, bono navideño 1900 soles chayta chaskikunku. Chaypaq chay qullqita riki sueldos o mana sueldos sino presupuesto millonario nisqanta paykuna mañakunku chay aypunakunku. Y chay qullqita miki presupuesto mañakurun nispa chayta aypunakurun aypunakunku. Mana chaylla chaytapis incluso kaqaya hasta empleados fantasmas wawqillaykuna paykuna trabajadores del Congreso nichkanika debidamente a sus parejas. Parejankunatapas 18 empleados parlamentarios usan falsos nombres para asegurar a sus parejas, para pagar sueldo a sus parejas en perjuicio económico del Estado. Más de 1 millón de soles ta pagarachinku. Acá llullakunawan wawqillaykuna paykuna. A pesar que ña ganachkanku suficiente qullqita 15,000 soles, 15,000 soles ganan wawqillaykuna paykuna un trabajador. Pero kay 130 congresistas chay qullqirayku wawqillaykuna totalta corrompikurunku wawqillaykuna paykuna. Total chay aja machu puchqurikurun manaña ni copiay atina chayna qunchunin chay totora llaqtanchikkunapi kachkanña riki chay naw yaku chay hacha yaku huchachina chay aguas hervidas ninku chay yaku hacha yaku huchachina ima asnariku chay lawanpiqa uf tutututukun riki ya chaynaña kay congreso wawqillaykuna paykuna. Eso pero amay chaywanchu ya hukmanyasunchik ñuqanchik ya riki rikchaparisunchik nispa kayna mana allinkunata qhariasunchik mana ya riki unidad kantaqchu sapa sector ña niniña sapa sector cada uno paro turakunku huknin paro kayla huknin paro wakla cada uno chay congreso ni kasunchu chay parokunata. Sichum llapachallan chay llapan sectores cerrospa lliw campesinos, lliw trabajadores, lliw CGTP, Central Obrera, no sé, ima sutiyuqkunanchik kakunpas organizaciones, transportistas, Gamarra, lliwcha huñunakuspa a nivel nacional. Congreso y Ejecutivo ratuchallam wawqillaykuna pallaykuna semanachallapi chinkarunqa. Chilepipas chaynarunku, pero Chilepi llapachallanku uchuy hatun hukchallata sayarikururqaku, Kaypipas chaynaruswanmi, pero chaymiki kay rakinawanchik a propósito riki. Tukuywan leykunatapas ama chayna sayarinapaq ruwakaramunku riki, y chayta masta tijumuchkanku leykunata ama sayarinapaq, pero mientras ñuqanchik puñukusunchik mana reaccionasunchu, sarutiasqa kakusunchik. Abuelonchikkunata chay españolkuna chaykamus lliw sarutiakurqaku llapa allpanchikmanta quitaruspa riki, total esclavos. Mikuyllapaq llamkapakuqku. Kunanchik cada uno riki ganachakusqanchik hina qullqichata chaskichakunchik imaynachallata haykaynachallatapas. Trabajan mana trabajaqchu, muere de hambre wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está pues wawqillaykuna pallaykuna mana chayllachu leyes, a ver kay kimsa hasta cerronistakunapas kay ukuman wichiykun chay llakiq wawqillaykuna pallaykuna. Partido de Keiko Fujimori, César Acuña, Waldimir o Vladimir Cerrón, Waldimir Cerrón riki hermanon kay Vladimir. Ruwarunku 12 leykunata a favor del crimen y la impunidad. Impunidad imantaq ama chay suwakuna, ama chay delincuentes, tantos delincuentes saco y corbata y delincuentes kay callepi llapa llaqta masinkuna waqachiq y kay congreso hatun lliw llaqta llapa imapas kitaq ama chay mana allin rurasqan castigasqa kananpaq chaymi chay impunidad impune, o sea wañurachin, no pampachaykusunchik partidunchikmiki fujimorismomiki César APP miki es unamiki lapicito es pues. Suwakuchkaqta, no, está bien, suwachakurqanchik ya pampachaykusunchik, chayta leyta ruraykusunchik pampachaykusunchik. Ha matado gente, lesa humanidad, como caso de Alberto Fujimori, no, pobrecito viejito, hay que sacarlo. A veces chaymi chay impunidad wawqillaykuna panillaykuna. Kunankama impunidad qhawachkanchik mayma kay mama gobierno llapa ministronkuna mana wichichkanchu, pero kuncham wichinqaku. Kuncham wichinqaku. Grandes imperios wichirqa wawqillaykuna panillaykuna. Caso de caso de, por ejemplo, la Gran Roma, Imperio Romano. Wichirqa Imperio Otomano wichirqa, kunan wichichkan Imperio Norteamericano. Imperio japonés wichirun rika, Imperio chino, chay eso wichirusqanmanta kunan rikchapakurun, gran dragón. Bien, entonces siguisunchik wawqillaykuna panillaykuna kay willakuyta, ya 10 horasmanña haypaykuchkanchik. Kaqay Congreso wawqillaykuna panillaykuna lleno de fujimoristas y acuñistas, qullqita wawqillaykuna panillaykuna, desde haykallam karqa tayta Castillopa tiemponpi qullqi 282 millones, 282 millones chayna karqa presupuesto Castillopa tiemponpi. Kunanqa mama Boluartewanqa haykataq 1412 millones. A ver, hayka kutitaq? A ver, 200 más 200 son 400. Más 200 son 600, más 200 son 800, más 200 son 1000, más 200 son 1200, ya casi 5, 6 veces wawqillaykuna panillaykuna. 200 manta a 1400 millones de soles presupuestota yapakuykunku. Presupuesto chaytamiki paykuna gastaypaq gastachkanku imapiñapas, yanqakunapi gastachkanku wawqillaykuna chay qullqita, pero mastaqa riki gastachkanku qullqichanku wayqachankuman ya chaypaq ya mañakuchkankuqa. De 282 millones a 1412 millones, a ver qué les parece. Chay 1200 millones más wawqillaykuna panillaykuna. 1200 millones más. Chay 1200 millones man servikurunman millones nichkanchik, mana 1200 mil, nada, 1200 millones chayqa mana servikurunman para hacer 5 universidades o 10 universidades, las universidades como San Cristóbal, para construir a ver, unos 50 o 100 hospitales, como hospitales, kay Huamanga Hospital, chay qullqiwanqa wawqillaykuna tanto, tanto ima obratapas ruwaykariswan ya, como ustunas qochas, unos 100 ustunas qochas, 200 ustunas qochasta ruwachikunman chayna presupuestowanqa, porque es un dineral wawqillaykuna panillaykuna, mana chayta ñuqanchik umachanchikman churanchikchu, hayka kasqanta, porque en la vida pues wawqillaykuna panillaykuna ñuqanchik chayna qullqisutaqa riqsinchikchu, pero kay congresoqa qawka gastakuykun chayna qullqita, llaqta qullqita, ñuqanchikpa qullqinchikta wawqillaykuna. Nisunchik Estado, Estado, Estado riki wawqillaykuna ñuqanchikmi kanchik, lliw llaqta runantin, llapa gobernante lliwchami kanchik Estadoqa. Mana llaqta existiptin Estado manam existinmanchu wawqillaykuna panillaykuna. Congresistallaña llapa chay qullqisapakunallaña quedarunmi mana llaqta kanmanchu chullapas. Imatataq ruwanman? Mana mas qullqi yaykunmanchu, mana ni rurasqanku imapaqpas valinmanchu. ¿No? Pero llaqta existiptin, kay Congreso existen, kay Estado existen, kay gobierno existen. Y llaqtapa voton yaykunku kay Congresoman, yaykunku ejecutivo nisqanman. Entonces un dineralsazo wawqillaykuna paykuna gastakuchkanku rika, o gastakunqaku wataman kay 2025 paña chay qullqiqa rika. Tremendo dineralsazo wawqillaykuna paykuna. Chayna qullqita kay Congreso gastakuykunqa, hinaspaqa chaytaq manaña kacharinqañachu, huk pipas qatiq gobierno yaykun hinaptinqa kayna qullqim kapuwarqaku, chay qullqita respetaychik nispanchik congresistakuna qaritukunqaku riki. Tenía que ver recorte presupuestal wawqillaykuna paykuna. Recorte presupuestal kana hinaspa chay llapa qullqita qichuspa llaqtaman riki entregana kanman para hacer obras, carreteras, postas, centro de salud, colegios, escuelas, tanto, pistas, veredas, saneamiento básico, tanto obra llaqtakuna necesitan. Y chay llaqtanchikkuna chayna sumaq sumaq rurasqañachu iman institucionninkunapas o llaqtanchikpas. Wakin llaqtanchikkunapaqa ni parquellanpas sumaq rurasqachu kachkan. Y wakiqkunapaq, claro, wakiqpaq logracharunkuña yaw gestionaqkuna, pero yaqa llapachan chaynaña kanman, ay sí, ya. Pero qariki mejorakurun ya, ya no necesita ya llaqta, ahora kay apukunaña qullqichapakunaña paykunaña apoyachaykuchun nispapas niswanchik, no, llaqta necesita. Kay sapa vez alcaldeta kuti tikrachkanku, alcalde, tanto alcalde provincial, distrital, ¿no? Alcalde, kay obrata rurapayku, wak obrata rurapayku, kaypaq qullqi necesitaniku, wakpaq qullqita necesitaniku. Alcalde mana, no hay presupuesto, no hay plata, no hay plata. Imaynanpitaq mana qullqi kanchu kay congreso, kay qullqinchikta luquchukuptinmiki. Chay qullqita rakinaykamunman llapa municipiokunaman, municipiokuna chaytaqa riki, cada uno su 1000 o 2 a 1 millón, 2 milloncitos. Uf. Alcaldekuna chaywan ari kusisqachik ima obratapas llaqtapaq ruraykapullanman. Ya. Pero kunanqa qullqi tukukuchkan congresopi llaq kay tayta Castillowan kay qullqi llaqtaman hamurqa, anchay llaqta qullqitam quitaron kay mama Boluarte, congresowan chay atiysapakunawan chaqrukuykuspanku y paykunallaña chay qullqita, bueno, misteriosunchikña, ellos están beneficiando con ese dinero del pueblo. Paykunañam beneficiakuchkanku. Pero may chaywanchu llakisqa kasunchik, si eres cristiano, si eres católico, evangélico, taytanchik orakuya. Ama kaykuna mas pasakunanpaq. Presidente del Congreso ninriki, amaya Congresota dañaychikchu, no dañen la imagen del Congreso. Hace 2 años. Pitaq kay Congresopa uyachanta dañachkan? Chay imagen nisqan dañachkan. Manachu kikinku? Alabaswanchik Congreso aprobaykamun llaqtapaq tantos millones chay obrakuna siguinanpaq. En Vincho, Socos, obrakunapaq Congreso aprobaykamun millonarios qullqi alcaldekunaña ya alin gastankichik ya ni, bravo Congreso chayqa llaqtapaq legislaykamun niswanchik. Leykunata ruraykamun marika llaqtakuna mejorakuchun tanto tanto kaykuna wakuna chay qullqi de este concesiones mineras ripuchun llaqtaman llaqta mejorakunanpaq chay leykunata ruraykamun. Congresotaqa riki alabachkaswanchik wawqillaykuna pallaykuna taqllapayaswanchik ya taytachata ñaña qhawapayaswanchik, es que gracias señores congresistas qaqa llaqtapaq llamkachkankichik, pero kunanqa imata qhawachkanchik? Muchas sueldos, los niños, qhawachkanchik este trabajadores fantasmas, qhawachkanchik este chay burdel, congreso burdel. Pitaq chay congreso burdel? O sea, chay chay kay programa rimachkanchik kay congreso contranpi. Kay programa kamachirqa o ñuqa kamachirqa, no, señor congresista, chay natay chay prostitutata ya contrataruy. Ñuqa kay noticiaypi publicanaypaq nispa ñuqa niykurqani, chaynapi kay paykuna chay contrataykuptin, qam niwarqanki hinaspa publicarunki nispa niwanankupaq. No, pues, wawqillaykuna kikinkumi qachachachkankuqa. Igual del ejecutivo, mama Boluarte. Mama Boluarte, a ver, pitaq chay roleskunata chaskikuy nirqa? Pitaq chay, a ver, chay cofrequipi ya escaparachiy nirqa? Manachu kikillan? Paykuna qachachachkankuqa. Chay qachachasqankuta mana munankuchu publicananchikta. Chaymi nichkanku, no dañen la imagen del Congreso. Kikinku dañachkanku, manam willakuqkunachu. Willakuqkunaqa simplemente willakuchkanchik imapas pasakusqanta. Nada más. Mana allinta ruranqaku. Rimana yachanchikñam chayqa wawqillaykuna pallaykuna, llaqtanchikkunapas chaynami. Pipas funcionario allinta rurarun, kay qharimi ichaqa yanapaykuwanchik, ninku riki. Pero sichun chay alcalde o pipas mana llaqtata yanapayta munan, imaninqataq, kay runaqa kayna wakna wakna yanapawanchikchu. Ay, apapi ichaqa qhawakunqa nispam niykunchik. Igualito estamos hablando del Congreso, pues, wawqillaykuna pallaykuna. Congreso allinta ruranmi, natinqa alabachkaswanchik, pero Congreso mana allintachu ruran, chay huchankunata hayparachikunku. No dañen nuestro Congreso, no dañen la imagen. Ay, wiraqucha, Qamkunam dañachkankichikqa, congresistakuna qamkunam dañachkankichikqa, principalmente el fujimorismo. Simplemente chay hachaykichikta musyarachikunkichik. Anchaymi riki. Mana hachaykichik kanmanchu. Mana kaptinqa imatama publicasunchik. Huk chay llullata. Icha chay llullachun chay llapa chay prostitutakunata kay congresopi contratasqanku. Chay prostitutakuna imapaqtaq contratanku? Imapaqtaq sirvinku chay prostitutakuna? Qarikunawan puñunanpaqmi. Y qarikunata o prostitutos imapaqtaq contratanku? Warmikunawan puñunanku. O sea, este congreso es un burdel, ¿no? Ima chay burdel, burdel qariki chay qarikuna, warmikuna, ya chaypi huchukunanku, puñukunanku, chaymi chay congreso, chaypaq sirvikun kay congreso. Y chaytachun kay prensa alternativa kamarachin, señores congresistas, chayta ruraychik. Publicanaykupaq nispachu nirun, chaychu paykuna no dañen la imagen del congreso ninankupaq. No, pues wawqillakunapa. Ya estamos aquí, hablamos fuerte y claro, imam kaqta wawqillakunapa kichwachapi, kichwachapi, kichwa runakunapaq. Lástima riki manaña FM lluqsinchikñachu riki. Cualquier momento vamos a salir por FM. Cualquier momento, taytanchik 25 asunchik, lluqsisunchik kaq FM. Quizás hasta por AM vamos a recuperar los antiguos oyentes hasta más tarde. Algún momento, algún momento. Profecía, profecía. Bien, wawqillaykuna, panchillaykuna, a ver, más rimari, más rimari. Kay congresota dejachaykusunchik, ya, ahí está, pues. Boluarte igual, ejecutivo, qayna punchaw rimarqanchikcha, pero igual. Rimachaykusunchik ya. Ñuqa qayna punchaw nirqakichikña, imam pasakurura qayna punchaw, 25 de diciembre, tayta Nilo Burga wañukusqa hotelpi, wañukusqa. Y qayna punchaw manaraq yachakurqaraqchu imayna wañukusqanta nirqaykichikchu, manam yachakurqaraqchu, pero ña nirqaniña, wañurachinku paytaqa, manaraqmi ninkuraqchu, pero wañurachinku nispa ñuqa de frentetaña nirqani wawqillaykuna. Y kunanpaq, y efectivamente ñuqa qayna punchaw llapallan chay programaypi rimasqaykuna kunanqa publicasqa kachkan diferentes medios de comunicación. Paykunapas chayna programaytachu uyarqaku o kikinkuchu umankuman churakuykuspan publicarunku, no sé cuál será el motivo, pero chisi rimasqay diferentes programas hasta más maskunataraq ñuqapa rimasqaymantaqa ahí publicasqa kakuchik kunan qawarina rimasqaykuna chaqa chay kakuchik. Kay programapi rimarqanchikña, nirqanchik claro y claro wañurachinku. Pero prensa ninqa manam kikillanmi wañurachikun ninqamá. Y efectivamente esta prensa corrupta mermelera imaninta nin se ha suicidado nin wawqi suicidakurunmi. Imanintan chay kikillanmi sipikurun, kikillanmi wañurachikun ninan chay. Pero peritos de criminalística imanintaq no, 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 manam kikillanchu wañurun. Kunkanpis tuqpirunmanku kasqa wawqillaykuna pallaykuna yawriwan. Yawriwan. Ya yawri no papa costal cerakuna chaywan mana awqachawan sino yawriwan. Porque kay kunkanpis kay matankanpis kachkan heridakuna, imayna manachu kichka yaykuruwanchik, kichkata chutarutin sutilla heridachi quedan chayna. Mana rikuylla wawqillaykuna palla mana rikuylla, pero sumaqta qhawapaykuspaqa sutillata rikurunki. Seguramente chay tuqpirurqaku hinaspa chay wañurachirqaku wawqillaykuna pallaykuna. Imaninkutaq no, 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 es un paro cardíaco. No, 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 ha sido suicidio. Kikillan wañurachikurqa, pobrechalla. Tanta acusación manaña aguantarqañachu. Pero peritos de criminalística ima nisqanta, no, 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 no. Kunkanpim, matankanpi, toxerosqaku yawriwan, o sea, yawriwan wañurachinku, mana cuchillowanchu, mana hachawanchu, mana balawanchu, porque cuchillowan, balawan, hachawan wañurachiptin o venenowan wañurachiptinkuqa musyarunmanku rikaw. Chay hasta chaytapas cuidakunku wawqillaykuna, ¿qué tal kay gobierno de Mama Boluarte? Maqtachaw. Testigokunata kaqay kay fotopi qawachkanchik, hayka testigokunatañataq kay mama Boluartepa contranpi testigaqkunata wañurachinku kay Burgawanqa kimsataña. Hasta huknin ministratas wañurachinkumi kay waqtan ya ministra fallecido. Abogada de este de Prusti Congreso hasta wañurachinku. Kunanñataq testigo Nilo Burga. Mama Boluartepa chay ministra kaptin chay qhali warmaman chay productokuna entregaq aytapas. Ministra kaptin entregarqa, kunan presidente kaptin hinalla rik dejaykun chay herenciata hinalla entregarqa rik, astawanña rik. Wañurachinku. Corrupción y muerte Boluarte. Pacto impugnado. Alli allinta cuidakunku, mana sicariochu wañurachirqa, pero sicario yaykurus wañurachirqaqa, sino chay nichkanku mana sicariochu wañurachirqa, kikillanmi suicidakurqa, porque sicarioqa a la vista balawan riki pam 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 pam, como el caso de la abogada, 60 balas. Como chayta niyachanku, porque balawan 60 balaswan o hayka balawanpas o dinamitawanpas wañurachisunchik, ya tumpaykunqamiki. Ya ama tumpaykunanpaq yawrichallawan wañurachisun, yawrichallawan. Yawrichallawan wañurachinku kay tayta Nilo Burgata. Imapaq? Upallachinankupaqlla ama testigakunanpaq, ama kay mama Boluartepa contranpi imatapas rimananpaq. Porque seguramente rimayta munarqa riki wawqillaykuna pallaykuna, manaña pakayta atirqañachu tanto, tanto rimay kakuptin. Hinaptin mejor upallarachisunchik simplemente yawrichallawan wañurachisunchik. Ñuqa nichkani yawrichawan, pero quizá yariki alambrichawanpas o cuchillotapas yawrichata hina ruwarurqaku, porque dice kunkanpi algo punzocortante, dice algo punzocortante. Ahí está. Dice, y luego, kay urapi kachkarqa, a ver. Murió por heridas en región cervical punzocortante, punzocorto penetrante. Imanan chay? Un cuchillito, pues, punzo corto penetrante. En la región torácica, kay wasampi, kay matanka wasampi. Chaywan yawarta perderurqa, pero chaynaruspanku yawarnin tukuruptin wañururqa, rikaw, está un paro cardíaco. Ima uywataq yawarniyuq, mana yawarniyuq kawsarunqa, hasta kuchitapas nakanku riki yawarninta tukuspami kunkanta tuksirun, kachaykunku, kuchiqa kallpakachachkaspa yawarnin tukuruptin istirakurun, rikaw. Incluso wallpatapas, wallpanta kunkanta kuchurun, wallpaq pampapi peltikachachkaspan yawarnin tukuruptin istirakurun, rikaw. Pues ñuqa rikuni chayna wañuchisqankuta riki uywachakuna igualito runatapas tuksirunku wasanpi, ya yawarnin tukururqa, yawarninta limpiarunku hinaspankunataq cuartoman chay hotelman churarunku. Hotelman chayarunku hinaptinqa mana yawartaqa tarinkuñachu, rikaw. Sí, manaña. Maypi huk lawpichu wañurachirqaku, wiña chaypichu wañurachispa limpiarurqaku yawarninta. Imayna chay hotelerochik yachan. Hotelero yachan. Según chay criminales nichkan, muerte ha sido por heridas región cervical punzo cortante, pulso corto penetrante y región torácica, kay wasanpi. Pero imaninkutaq, no, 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 ha sido este suicidio, suicida, pero watan wasanpi, watan wasanta imaynatataq kikillan tuqpikurunqa. Es algo ilógico, pues wawqillaykuna pallaykuna cuenta ukuqpaqqa yaqa sunruntinña chay nakuna chay chay autopsia ruwaqkuna creechiwanchik. Wasanta imaynam kikillan tuqpikurqa hinaspa niykurqa no ha sido suicidio. Imaynataq matankanta kikillan tuksikurunqa. Tuksispaqa tuksikunman qhasquntamiki ya. Chay peliculakunata qhawachin imaynatataq kikin wañuchikun. Qhasqunta tuksikunku, kunkanta kuchukunku. Kay kunkacha manachu kan venachanchikkuna, chay venachatam tuksinku chay. Yawar pawachka wachka tukuruptin wañunku. Imaynata wasanta haypakurunqa cuchillowan, navajawan, imawan kaspapas. Difícil, pues, wawqilláy. Entonces, Claro y claro, y kay paytaqa wañurachinku ama Boluartepa contranpi testificanankupaq. Entonces Boluarte no, es una asesina, ¿no? Chiqapta ninku riki, Dina asesina, Dina asesina nispa protestakunata. Mana riki llaqta masillanchiktachu wañuykarachin kay protestapi kaqkunata, sino aytapas hasta testigokunatapas wañuykarachin. Entonces, peligroso wawqillaykuna pallaykuna kay fujimorismowan kay kay llapa kay organización criminalkunawan llamkayqa. Cualquier momento te dan la vuelta qipanchaykuptikiqa. ¿Qué tal la asquerosidad wawqillaykuna pallaykuna? Total corrupción aytapas. Documento autor kay kachkan. Exclusivo, la República nispa churaykamunqa paykuna kay documentota hurquramusqaku morguemanta. Ña kunanqa hurquramunkuña morguemanta, porque qayna punchaw wañurasqaku, kunanqa ya hurquramunkuña morguemanta y kunan tardechi velachkankuña riki. Apurawllaman pampanqaku y paqarinqa pamparunqakuña imapaq ama llumpay paymanta rimay kananpaq, pero ya se ha filtrado ya pues, ya ha sido publicado ya pues kay imawan wañukusqanpas wawqillaykuna pallaykuna. Publicasqa karun ña riki imawan wañukusqanpas, porque chayta pakayta munarqaku, apurawchallaman pamparuyta munarqaku hinaspa nirqaku riki ha sido un suicidio. Pero chay willakuyta mana atirurqakuchu pakayta ni tikrayta, ña filtrakaramun. Ya yacharunchikña. Lliwchaña. Así que kay incluso kay programa grabasqa kanqa, mana kay programa grabasqa kaspapas, esto está archivado, hasta todos los todo llapallan imapas rimasqaykuna archivasqa kachkan wawqillaykuna. Así que todo tenemos controlado, todo está archivado. Ah, ya chaynam kay hacha política rikakunan kachkan, pero kay hacha runakuna chay hachata politicata ruranku rikaw. Allin runakunaqa allin politicata ruranman rikaw. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, ya kay programanchik tukupananchikpaq ari kachkan kay willakuy, a ver, vamos a avanzar. Ah, warmachas wawqillaykuna pallaykuna, warmacha, ah, huk willakuyraq kachkan, chaytaqa atirunchikchu rimayta. Pero ya, vamos a dar un flash avance informativo, kaytaraq tukuchaykusunchik. Huk warmachas wawqillaykuna pallaykuna, yaqa chunka watachayuqman, yaqa chunka watachanmanña richkarqa, wañukun warmi warmacha kanpas, pay riki carreteraman lluqsisqa hinaspa chay uchkuchakunata tapaspan riki propinachata mañakusqa, chaynami kay kay Vía Los Libertadores total tuqpakurun ya chay ati ima niswantaq chay atiqkuna huk iskay venezolanokupi runakuna ah palachanwan nachanwan este baldichanwan carretillachanwan rispa uchkuchakuna tapaspa qullqichata mañachakunku propinita. Chaynata ruwallasqa riki kay warmacha, warmi warmacha wawqillakuna llamkapakusqa riki kay uchkuchakunata aquchawan allpachawan huntachispa riki ama chaynapi chay carrokuna riki mitkananpaq. Y porque mana kay transportispas mantenimiento ruwanchu riki. Pero imataq pasaron justo chay rato riki pararimun rayokuna tuqyakacharimutin rayorun wawqillakuna como chay palachanwan chay taksa palachatachik o taksa pala picuchatachik apakacharqa chaychanta riki rayorapun chay kikintawan hapirun riki wawqillakuna palaykuna kay rayo. Maypitaq chay pasakurun? ¿Ah? Cerca de la concentradora minera de Jauja, Junín, chaypi wawqillakuna palaykuna. ¿Ah? Chaypi kay rayo hapirun. Porque yachasqanchik hina sapa punchawmi rayokuna panrararán, panrarán muyupayawachkanchik, chaypi. Ah, chaymi que simplemente chay warmacha mientras rayo pasanankama chay palachanta huk lawchapi deqachaykuspan huk lawchapi muyurikunman karqa hasta para pasanankama mana rayunmanchu karqa, sino chay palachanta rika, chay pico palachan chaychanta rayorapurqa chaynintakama kikintapas hapirullan riki wawqillakuna. Porque según kay willakuykunaman hina nichkan rika, su herramienta habría atraído la descarga eléctrica nichkanku. Ah, kay pasakurun kay centro poblado de Chicchi, ah, Jauja, Junín chaypi. Ah, chayñataq wawqillakuna pallaykuna kay Huancavelica nisqanpi wañukullan jefe de RENIEC. Navidadpaq riki pay illachkarqa riki, illachallachkarqa como cualquier trabajador, como cualquier runa riki, ya illarusaq ya Navidad kasqallanta, paseakaramusaq, familiata watukaramusaq, ya familiantin rikaw. Antes wawqillaykuna pallaykuna kay jefe Reñé kasqa incluso abogado, mana cualquier runachu, sino profesional. Jefe de Registro Nacional de Identificación Estado Civil, RENIEC de Huancavelica. Wilfredo Galíndez, 48 años, pay wañukullan wawqillaykuna pallaykuna, carron qaqata riki 200 chanqariyta qaqata ripurullaptin, puka autochapi riki pay familiantin purillachkarqa Navidad kasqallanta, maypitaq chay pasakurun, kay kilómetro 176 carretera La Oroya Ayacucho, sector Calhuas, distrito Acostambos, Huancavelica. Imay horat chay pasakurun? Mana tutachu, punchaw wawqilla, 4 de la tarde. Chay carrochampi, puka carrochampi illarichkarqa rikaw. Qayna punchaw kay pasakurun, qayna punchaw 20, 25. No, Nochebuena, qayninpaq, qayninparaq. Porque Nochebuenapaq nichkanmi kaw, apurawllaman ya, ta punchaw riki rirqa. Apurawllaman rikaw, carrochantin. Y chay maniobra nisqanta imay chay pasakurqapas rikaw. Chay maniobra nisqanta carrochanta riki apakachaykurqa y vencerachikurqa qaqata ripurullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Carretera, policía de carretera de Izcuchaca, comisaría Acostambo, paykuna riki chayaykunku, hinaspa riki tarirunku kay abogadota riki kay jefe de RENIEC de Huancavelica wañusqata, hinalla riki hapirayasqa timonninta wawqillaykuna pallaykuna. Familiantin viajarqa nichkanmiki. Chayñataq riki apachkarqa riki panitunkunata, regalokunata, chay llapa regalopas panitunpas tukuy waqtapis wawqillaykuna pallaykuna. Y nichkan riki volcadura con daños materiales y a la vez daños humanos runatapas dañaruntaq wañurachin wawqillaykuna pallaykuna. Según policía, Galindos vive en San Carlos. Mala maniobra, o sea, timonchu, carrochu ima vencerurqapas rikaw. Apuramu corrisqanpichu vencerachikurqa, qaqata ripururqa. Porque según policía dice, mala maniobra. Chaynata riki kay parokunamanta rimachkanchik, chaymantawan adelantaykusunchik kay partiwan riki kay partita tukusunchik. Nuevo paro minero hamukuchka wawqillaykuna pallaykuna, posiblemente kay kay killakuna, kay kay punchawkunapi o hamuq killapi riki ña nichkankuña. Vamos a hacer paro minero. Congreso mana leyninkuta aprobamunchu nispa paykuna mana extraikuchkanku. Ari hayninpa pasaq killapi karqañam paro minero, es kay sur lamo, costa lado tarikaw kay carretera Nazca, chaykunatapas Nazca Puquio ninku, chaykunapipas karqa riki ñankuna wichqay y kay carretera Arequipa chaykunapi riki kunan paykuna nichkan kaqlla, kaqllam qallaykusaqku hayninpina, pero más fuerteta nichkanku chay mineros informales chaykuna chay parotaqa ruwachkanku. Hinaspa nichkanku incluso kay 30 de diciembre nisqallanpaqmi ña programasqaña kachkan nispa, chaypichu rurarunqaku, puntachaykunqakuchu, qipanchaykunqakuchu, imaynaya, porque ya rimapakuy kachkanña. Será para 30 de diciembre, o sea, año nuevo wawqillaykuna pallaykuna. Entonces nichkanriki kay ñankuna harkanakuyqa kanqa carretera Panamericano Sur y wakiq ñankuna, como caso vía Puquio Nazca y wakiq carreterakunapas chaykunapis posiblemente ruranqaku riki chay nata bloqueo de carreteras nisqanta, o sea, carreterakuna harkanakuytaya. Chaynata niwachkanchik rikaw. Chay Confederación Minera del Perú paykuna chayta riki ruwachkanku wawqillaykuna pallaykuna Congreso Caso Cachapi rikaw. Chaynata Asociación Pequeños Productores Mineros Artesanales y Contratistas de Secocha Arequipa paykuna chay parota riki ruwayta munachkanku. Hinaspa nichkankutaq riki mientras wakiqninchik chay bloqueos nisqankunata ruwachkasunchik kay carretera Panamericana Sur nisqanta y wakiq ñankunatapas, como caso de Puquio Nazca, wakiqñataqmi Limaman movilizacionwan risunchik nispa chaynata yantanakurunku rikaw. Hinaspa nichkanku rikaw manachu Congreso o leyta ruwaykapusun ya más fuertem kanqa nispa rikaw. Porque paykunapas kay 31 de diciembre nisqanta tukuchkan chay punta chay beneficio legal nisqan rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Chay riki tukupachkan chayta paykuna munachkanku chayta masta ampliaykapuwachunku. chay leykunata ñuqayku chay nina llamkachakunaykupaq nispa riki. Entonces hamukuchkan riki kay kanan hinata riki, mana kanan hinatachu, qayna punchawkunata hinacha. A ver, 30 es lunes, 31 es martes, año nuevopaq. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Ya tukupananchikpaq ya chaykama kay rimari, pero kachkanraq huk willakuy llumpa llumpay allinsu wawqillaykuna pallaykuna, ya kayta ñawinchasunchik. Municipiokuna wawqillaykuna pallaykuna más de 1000 tantos municipiosmanta yaqa ni 50paas chayna municipiokunalla ña MEFpi llapa presupuesto aprobasqaña kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Lista municipales que cuentan con ROF aprobado en el Ministerio de Economía y Finanzas. ¿Cuántos municipios? Solamente, a ver, exactamente 37 municipios a nivel nacional. Chayna chaylla wawqillaykuna pallaykuna. Y wakin municipiokuna, ¿cuántos municipios hay ahorita? Ahorita vamos a decir cuántos municipios hay en el Perú. Imatach kaypi escribirunipas. Municipios, municipios tiene Perú. A ver, ¿cuántos municipios tiene el Perú? 1891 municipalidades provinciales y distritales. 1800 y 2900, casi 3000 centros poblados. Son 1800, chay 1800 municipalidad manta, haykachallam chay ROFta aprobarachikun a través del Ministerio de Economía, kunanqa hasta chayta pues, ¿qué tal? Modernización chay municipiokunapa. Manaña kunanqa chay plan de trabajo ruwakunki munasqaykita ñachu, va a ser controlado por el gobierno central todo. Mana municipiokunapi alcaldekuna munasqanta ruwakunqañachu. Lista de municipales con ROF aprobado, con ROF aprobado, con plan de trabajo o kayqa riki ROF. ROF, ROF aprobado, dice con ROF. Municipios con ROF aprobado, esta está mal. Con ROF aprobado. Ahí está, eso es. Título que Ya. Hay municipios con ROF aprobado. Solamente 37 de los 1800. Entonces, wakin municipiokunaqa funcionarios incapaces con funcionarios, no sé, ima niswanchik, o alcaldes incompetentes chukaku, manachu chayta ruwayta munanku, ¿sí? ¿Cuál será motivo, razón, circunstancia? Yachanchikchu. Ayacuchomanta haykata, a ver, vamos a ver de los, a ver, Ayacucho 1, 2, a ver, 1, 2, vamos a contar ya, 3, 4, 5, 5, 6. Suqtachalla a nivel de región Ayacucho, wawqillaykuna pallaykuna, kay ROF aprobado. Suqtachallapa. Y haykam kay Ayacucho, más de 100 municipios, ¿ah? Y de los 1800 municipios a nivel nacional, solamente 37. No sé qué. A ver. Ayacucho, a nivel región Ayacucho, 119 distritos, 119 distritos. De los 119 distritos a nivel Ayacucho, solamente 6 nomás, 6, 7 municipios nomás tienen ROF aprobado desde el Ministerio de Economía y Finanzas. ¿Ah? ¿Qué les parece? Y chay ukupi tarikuchkan, ¿ah? A 37 nuevas municipales ya cuentan con A ver qué dice la publicación. Ya cuentan con reglamento de organización de funciones aprobado de acuerdo al modelo de organización establecido norma técnica. Con reglamento de organizaciones funciones aprobado. Aprobado desde Secretaría de Gestión Pública, a ver, norma técnica 01. A ver qué dice esta norma técnica. A ver, vamos a ver. No sé qué tiene esta norma técnica. A ver, vamos a buscar también, vamos a investigar. Al 01, ¿qué dice? Modelo de organización, ¿no? Norma técnica 001-2020 PCM, chay 2020 pero kay norma técnica ta publicamos pero mana mayqin municipiopas cumplisqachu, pero kunan chayraq riki funcionamientoman churaykullanku. Nichkaniki modelos de organizaciones para municipalidades provinciales distritales a fin de que adopten y se ajuste a sus características, a las necesidades de las personas de su jurisdicción. Entonces, ahí tenemos ya norma técnica. Ya pikunataq, a ver, a nivel de todos los municipios, ¿no? A nivel de todos los municipios de región, claro, región Ayacucho y a nivel nacional, a ver, Municipalidad Distrital de Corca. A ver, kaytaqa publicaykunachus kanman, ¿no? A ver, vamos a ver. Ahora sí, ahí está. Un poquito vamos a disminuir. Ahí está. Ahora sí. Chaqa churaykamuntinchik pantallazuman. A ver, Municipalidad Distrital de Corca, Cusco, Municipalidad Distrital de Bambas, Ancash, Municipalidad Provincial de Vilcashuamán, Ayacucho, Municipal Distrital José María Arguedas, Apurímac, Municipal Distrital de Checacupe, Cusco, Municipalidad Provincial Lampa, Puno, Municipalidad Distrital de Calzada, San Martín, Municipalidad Distrital de Ate, Lima, Municipalidad Distrital de Oropesa, Cusco, Municipalidad Distrital de Lares, Cusco, Municipalidad Provincial de Cutervo, Municipalidad Cutervo, Cajamarca, Municipalidad Distrital de Perené, Junín, Municipalidad Distrital de San Francisco de Rabacaico, Ayacucho, kay sur lawpi kaq Rabacaico, Continuamos. Municipalidad Distrital de Turpo, Apurímac, Municipalidad Distrital de Río Magdalena, Ayacucho, kay yunka lawpi. Municipalidad Distrital de Huarango, Cajamarca, Municipalidad Provincial de Utcubamba, Amazonas, Municipal Distrital de Vinchos, Ayacucho. Número 18, kachka. 18, entonces está entre los primeros, Distrito Vinchos como modelo de municipio. Municipalidad Provincial de Grau, Apurímac, Municipalidad Distrital de Pilcohuarca, Huánuco, Municipalidad Distrital de Barrios Baños, Huánuco, Municipalidad Provincial de Chepén, La Libertad, Municipalidad Distrital de Luya Viejo, Amazonas, Municipal Distrital de Hualcopa, Ucayali, Municipal Distrital de Llochegua, Ayacucho, Llochegua también de Braya, Municipalidad Distrital de Tumay, Huaraca, Apurímac. Continuamos, ya últimos municipios. Municipalidad Distrital de Chontali, Cajamarca, Municipal Distrital de Carumas, Moquegua, Municipal Distrital de San Andrés de Cutervo, Cajamarca, Municipal Distrital de Chalamarca, Cajamarca, Municipal Distrital de Santa Lucía, San Martín, Municipalidad Distrital de Santa Rosa, Cajamarca, Municipal Distrital de Chancaybaños, Cajamarca, Municipal Distrital de Primavera, Ancash, Municipal Distrital de Chanao, San Martín, Municipal Distrital de Circa, Apurímac y Municipalidad Distrital de Acos Vinchos. Así que Municipalidad Distrital de Vinchos y Acos Vinchos, iskaynin Vinchoskuna, este, oeste, Socos Vinchos, Acos Vinchos, Socos mana lista kasqachu. Falta Socos, ¿qué ha pasado con Socos? A ver, señor alcalde, ¿qué ha pasado? Llaqtaypas mana, Socos, solamente Vinchos, ¿ah? Tampoco Santiago de Pischa, tampoco San José de Ticllas, mayay, mama, mancha, municipio pasa. ¿Ah? Hay que ser modelo de municipio, bueno. Son cosas que pasan, así que felicitaciones pues a todos los municipios, a todos los municipios, Ayacucho, ahí está, pues a Río Magdalena, a ver, todos los municipios de Ayacucho, yapaykusunchik. Municipalidad Provincial de Vilcashuamán, ¿ah? Está entre los primeros, ¿ah? Lista número 3 la kachkan. A ver, otro, Municipal Distrital de San Francisco de Rabacaico, Ayacucho. Municipal Distrital de Río Magdalena, Municipal Distrital de Vinchos, Municipal Distrital de Llochegua y Municipalidad Distrital de Acos Vinchos. Nada más, nada más chaykuna kachkan. ROF aprobado. ¿Qué les parece, wawqillaykuna pallaykuna? Desde el mister, a ver, kaypi logochawan ima nichkanta, logochanta sumaqta qhawapaykusunchik. Aquí dice Punche Perú, Bicentenario, a ver. Kay urachampi pitaq kay firmamuchkan. Secretaría Técnica de Gestión Pública, Presidencia de Consejo de Ministros nisqa. A ver, para que ustedes vean, kaypiqa mana llullakuswanchu. Ahí está. ¿Dónde está? Ahí está. Ahí está el logo, ahí está. Municipalidad Acos Vinchos, tukuychampi rika. Ahí está, dice. Perú, Presidencia del Consejo de Ministros, Secretaría de Gestión Pública. Así que kay municipiokuna que están festejando a lo grande. Navidadpaq kay noticia y hablando de Vinchos llaqtay. Bueno, pues un logro, ¿no? Un logro. Vamos a felicitar pues estos municipios, mana Vinchollata, sino a todos los 37 municipios, wawqillaykuna pallaykuna. Ni provincial Huamanga, ¿dónde está? A ver, es Juan Carlos Arango. Alaba compayqa charanguito, ¿cuál charanguito? Ni kayllatapas cumpliykunkuchu. ¿Y dónde están los 4 municipios que se achoran, ah? Municipios metropolitanos? Jesús Nazareno, Carmen Alto, Andrés Avelino Cáceres, San Juan, ¿dónde está? Antes nakunaraqmi, kay chakra distritokunaraq cumplichaykunas como Acos Vinchos, Río Magdalena, como Vinchos, como Llochegua, ahí está un solo provincial, ¿ah? Un solo provincial, Vilcashuamán, wawqillaykuna pallaykuna, un solo provincial, ¿ah? Un logro. Un logro tremendo, wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está con todo su logo, ahí está. Vinchos, ¿dónde están? Aquí está, Vinchos, vamos a ver, wiñaykachisun ya, ahí está, Vinchos. Hakucha, ahí está, pues Municipal Distrital Vinchos, Ayacucho, está en el puesto número 18, ¿no? Uranpi pim firmachkan, ahí está. Presidencia, Consejo de Ministros, Secretaría de Gestión Pública. Aprobado desde ahí con nuestro ROFA. ¿Qué tal municipios? Aquí dice, a ver, ahí está. Ahí está. Ah, tituluchantaña qhawachaykusunchik. Tituluchanta qhawachaykusunchik. Ahí está. Lista de municipalidades que cuentan con ROF aprobado desde Consejo de Presidencia. Ah, ahí está, ahora sí, ahora sí. Ah, bueno, hay que felicitar nomás a todos los municipios. Ah. Icha, imaninkichik. Aunque no tenemos muchos oyentes, ¿qué vamos a hacer, pues? Así será, pues. Ah, no tenemos oyentes, ahí está, pues, un solo oyente. Bueno, maychay, mayqin karachay, kay no, ahí está. Ahí está lista de municipios. En fin, ahí está. ¿Dónde está? 37 municipalidades ya cuentan con reglamento de organización de funciones aprobado. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, con eso tukupayninman chaykullanchik kay programallanchikta. Ah, ripuchakuni, pasachakuni. Ah, siempre kay programapi primiciaskunata qunchik, pero kay programatam uyarinaykichik chaykuna, uyarinaykichik. Ya, después en otros programas, ¿no?